Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Сандал сааспыт кэллэ, сотору дьэ бырааһынньыкпыт, биһиги кэлэн арда бырааһынньыкпыт үүнүөҕэ. Онон дьэ бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ оттон бэлэх курдук буолуо дьэ саныыбын. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта, биллэр оҕуруо маастара, уһуйааччы Анжела Токарева. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бастатан туран кэрэ аҥардары барыгытын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан аҕардалыахпын баарабын. Дьэ, Анжела, бүгүн эһиэхэ күндү көрөөччүлэр олус элбэх сүбэ-ама биэриэҕэ, техникаларын даҕаны көрдөрүөҕэ, кистэлэҥ техникаларын диэхпин баҕарабын. Онон олох көтүппэккэ бүгүҥҥү эфири көрүн. Дьэ, Анжелаттан бастатан туран хаҥа студияҕар кэлэн турабыт, эҕэрдэлиибит. Онуттан үлэ иһин тохтообот буолаа дии. Үлэбит күөстүү аргыйа турар. Дьэ биһиги оҕуруонан киэргэл оҥорооччулар эрдэттэн бэлэмнэннибит буоллаа дии. Ыһыахпыт тиийэн кэлиэ биллибэккэ. тиийэн кэлиэҕэ дьэ кырдьык аҕыйах бэлэм буолуохтаахпыт бу. Дьэ киэргэллэрбит бу тураллар. Бу киэргэллэр бу киэргэллэрбит буллаҕына мастер-класстар образецтара диэн буолар. Холобура бу биһиэхэ мастер-класстарга кэлбит дьон бу киэргэллэртэн талан бэйэтэ сөбүлээбитин оҥорор үөрэтэбит. Ханыгыс хараҕа сөбүлүү көрбүтүнэн диэн да? Хаһан да оҕуруону туппатах буллаҕына, ноль опыттаах буллаҕына барыларын үөрэтэбит. Ол аата холобура киһи чаҕыйбакка даҕаны манна оҕуруонан дьарыктанан хаҕылыан сөп диэн дии. Аха. Дьэр оттон күндү көрөөччүлэр эһиги бүгүн көрөҥҥүт баҕар бу эмиэ кынаттанан, иилэнэн оҕуруонан дьарыктанан саҕалыаххыт. Дьэ бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу бэлэмнээтиҥ? Мин наһаа үчүгэй мастер-класстаахпын. Үөрэнээччи кыргыттарым сөбүлүүллэр аҕай. Мои техники и секреты диэн сөп. Онтон дьаһаамай сөбүлээн туттар. Үөрэнээччи кыргыттарбыт сэргээбит үс ньыманы көрдөрүөҕүм. Дьэ, онон Биһиги олороммут хаҕалаан көрдөрүөххэ. Таһырдьа бу барытын бэлэмнээтибит. Уоннаттан бу эппитим курдук техникалардаах бу маастар-класстаахпын һэп. Бу манна буллаҕына хас даҕаны бу эрээттэр бааллар, хас даҕаны материал туттуллар. Ону мин эһиэхэ кружева диэн Хаамай дьээһэргээн мин үөрэнээччи кыргыттарым туттар техникаларын көрдөрүөм. Ол кружева диэммити биһиги холобур бу сахалыы эрэ киэргэл буолбакка бу таастардаах холобур бу калия тигиллэ сылдьар. Манна холобур бу бу барда кружева диэн бу барда. Олох чугаһатан камераҕа көрдөрүөххэ. Бу манна араха чүйдүк көстөрө буолуо. Бу маны көрдөрүөххэ. Бу бу эргиччи бу бардылар кружева диэммит бу. Бу дьаллар. Наһаа үчүгдүк уратытык көстөр дии бытта киэргэлгэ. Дьэ, онон бүгүн биһиги бу бу ньыма хайдах быһыылаахтык оҥоһуллан билиэхпит. Холобур, бу сахалыы киэргэлгэ бу харысхалбыт сылдьар бу эриэн. Икки өҥү эмиэ хайыахха сөп эбит. Куйуохха сөп. Бу ньыманы сөп, туохха наһаа үчүгэй буолар. Оҕуруотун размерынан киһи оонньуон сөп. Оҕуруотун размерыттан били этэргэ дылы эффект эмиэ атын буолар сөп. Аны били шагын эмиэ уларытан биэриэххэ сөп. Оннук гыннахха жгут курдук көстөр. Чэ усанан наһаа сөбүлүүбүт биһи маны. Аны дьэ көрдөрүөм. Уонна мин эһиэхэ ыллаҕына бүгүн дьэ бастакыбын прямой эфиргэ сабынан үлэлээн көрүөҕүм. Тоҕо диэтэр һэп Биһиги үлэлиибит буллаҕына үксүн бу мононит диэн буолар, ноль сылай хүрбэлээх. Бу мононитпыт плана боросуойдук эттэххэ леска курдук һэп. Мантыкайбыт буллаҕына бу маҕан фетрга маннык экран нөҥүө көрөөччүлэргэ көстүө уоҕа диэммит, дьэ хара сабынан көрдөрүөҕүм уонна бу оҕуруоларбытын буллаҕына эмиэ атын дьүһүннээхтэр бу маҕаҥҥа чүйдүк көстүннүн диэн хараҥа дьүһүннээхтэри талбыппыт. Дьээрэ. Так. Бу окей, бу туохпут буллаҕына, бу маннык курдук бастаан оҥоһуллар дии фетрга бэйэтэ эмиэ. Бу кружева диэн техникабытар аллараа өттүгэр секреттаах. Бу онтукайбытын биһиги основа кружева диэн аттыбыт бу дьар бу үрдүтэ били мостик курдук эриллэ дьар бу витоктар диэбит да аха бу барда хэп. Онтон аллараа өттүгэр дьыбыннык основа кружева диэн барар. Дьаһытар бу манна хаамай секрета бу бу оҕуруолар хайаҕастарынан үөһээ аһатар буоланнар кинилэр бу туруораллар биһик бу эриллэн таххарбытын чаһалыахха мостик курдук буолаллар буллаа дии аха мостик курдук буолаллар фундамент фундамент биһи үлэлиир материалбыт фетр диэн буолар мантыкайбыт наһаа үчүйдүк форманы тутар кытаанах үлэлииргэ наһаа табыгастаах буолар синньигэс фетр буллаа дии. дибитта? 2 миллиметрдаах тимир. Аха. Дьэ бу таккан кэллибит фетрбытыттан. Ой кыдьык сабынан наһаа чүйдүк көстөр эбит. Уонна бу оҕуруобут биһиэнэ алта нөмөрдөөх. Биһи киэргэл туттарбытар бу алта нөмөрдөөҕү дьигинэн туттубаппыт. Хэп, но били экран нөҥүө үчүйдүк көстүннүн диэммит улахан размердаах оҕуруоллум сөп. Киэргэлгэ 4 миллиметрдаах да? Киэргэлбит бу оҕуруобут 6 миллиметрдаах, ата киэргэлгэ аҕыстаах, уоннаах тини. Осунун оҕуруоҕа хэп, төһөнөн били оҕуруобут размера улаатан иһэр даҕаны, хайдар наоборот буолар. Холобур, бу оҕуруобут улахан баҕайы дии. Онтон булаҕын размер холобур бу алталаах, биэстээх инньэн буолар сөп. Онтон оҕуруобут бытахай кыракый буллаҕына он биэстээх, он алталаах инньэн буолар. Так, дьара бу оҕуруобутун бастаан биир өттүттэн туттардыбыт. Онтон манна аттытыгар тахсабыт. Маннык. Аха, аттытыгар таххан бараммыт эмиэ хайаҕас иһигэр киирэбит. Маннык. Уонна киирэн баран икки өттүттэн туттарабыт. Оччоҕуна кини үөһээ көрөр буолар буоллаҕа дии. Хайаҕаһынан үөһээ көрөр буолар бу маннык. Аха. Бу бастакы эрэ оҕуруобутун маннык гынабыт сөп. Онтон салгыы барарбытыгар кыратык тэйэбит. Иккис оҕуруобутун ылабыт. Уонна бу манна хайаҕас иһэр киирэбит. Аа. Так, бу сразу цепочка блин мэһэйдэһиэ. Аха, дьэ бу маннык. Маннык гына гынабыт баран иһэбит. Бу аҥаарын туттардыбыт. Аҥаарын туттарар гына эмиэ дьэ чуть-чуть маннык тэйэбит. Уонна ньик паровоз курдук баран иһэбит. Аха, оннук. Маннык гына гынабыт баран иһэбит. Мин тигэ-тигэ олоруом иһэп, кыратык баран бараммыт дьэ үрдүбүтүгэр кружева диэни барыахпыт. Дьэ, олата бастаан дьэ фундаменын оҥорор эппит, онтон дьэ үрдүнэн кружевабытын тигиэхпит. Онтон дьэ бу маннык холобура Эн оҕуруонан дьарыктаммытын 11 сыл буолла. Онтон дьону үөрэппитин 10 сыл буолла. Аха, юбилейный сыл Юбилейный сыл буолла дии. Дьэ, эйигин бу туох онно угуйарый, тугун туох эйигин маннык батан мотивациялыырый диэххэ маннык бу тугун хаамай астынаҕыный, иха туох маннык угуйарый аха. Мин уопсайынан бэйэм маннык киэргэнэрбин, хэп мин эрэ буолуо да кэрэҥ барыта киэргэнэрин кылбачыгаһы кэтэһэрин сөбүлүүр буоллаа дии Мин бэйэм маннык оҕуруоттан оҥоһуллубут киэргэллэри наһаа бэйэм кэтэрбин сөбүлүүбүн, астынабын. Онно уопсайынан онно манна маҕаһыыҥҥа аһарыттахпына дии ити холобур ювелирный маҕаһыыннары наһаа сөбүлүүбүн сөп. Онно киирэн баран дьэ биһи саха маастардарбыт наһаа талааннаахтар дии. Онно киирэн бараммын мин олох ити киэргэллэри көрөн баран харахпар оҕуруо, стразы гына көрөбүн хэп. Уонна осана мин бэйэм маннык оҕуруонан дьарыктанарбын наһаа сөбүлүүр буолан итэҕэйэххит суох түһээн көрөбүн. Оннооҕор дии. Аһаа, арай туоххар холобур бу соторутааҕыта биир киэргэлбин мастер-класс устарбар буллаҕына кыратык мунаахсыйан ылбытым хайдах ону түһээн көрбүтүм. Хэп. Уонна олох били арааһа бэйэм суолбун хэптээх дьыалабын буллум быһылаах ол иһин түһээн көрөбүн диэммин саныыбын уонна наһаа бэйэм дьыалабын таптыыр буоламмын түргэн-түргэнник чиэлүөтүн бүтэрэ охсон бараммын о дьэ истэнэ олорбут киһи баар ини диэн олох Хаамы дьол диэн онно хатар. Хаамы дьол диэн онно хатар. Күннээҕи били түбүктэн хынньанан, рутинаттан хынньанан дьыбын истэн олорор наһаа үчүгэй олох. Так, онтон биһиэхэ көрөөччүлэрбит холбоһоллор. Интэриэһирги вопростаргытын бу көстөр нүөмэргэ хоруйаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Анжела билин хоруйдуоҕа бу эфирга. Бу кэтэн олорор киэргэлбитин ыйыппыттар. Кэпсиэ дуо диэбиттэр. Дьэ бу чахчы даҕаны киһи хараҕар быраҕыллар наһаа чэй киэргэллэр дии. Олох ураты. Дьэ кэпсиэххэ эрэ. Дьэ бу мантыкайбыт бу киэргэлбит биһиэнэ бастыҥа «Хрустальный блеск» диэн ааттаах. Дьэ бу олох буруолуу сылдьар мастер-класс бу аҕыйах ыйаннараат түтүгэр айыллыбыта һэ. Бу бу киэргэл диэ. «Хрустальный блеск» диэн. Бу мантыкайбыт биһиэнэ наһаа чэпчэки ыйааһыннаах. Олох биллибэт кырдьык. Олох биллибэт дьиэ хардаанан көрбүтүн уже билэҕин була кэтээччээн. Аны бу киэргэлбитсэ биһиэнэ Хайдах баҕарар хум-хам тутан баран киһи сиэпкэ да угуон сөп Эдэр ыччаттар наһаа сөбүлээн кэтэллэр тоҕо диэтэр толстовканы кытары иһин кэтэллэр. Били хайдара аныгылыы хайдара дууһалаах баай киэргэл. Күннээҕи ол күннээҕи таҥаһы маннык тупсаран кэбиһэр олох этническэй туох бэйэбит төрүт туохпутун киллэрэн биһэр Аха, стилизациялаан биэрэр. Аха, аны таһынан буллаҕына бу иһигэр буллаҕына боробулуохалаах буолан кинини булааны маннык туттаха хайдара. Били эльфийский мотив кэлэр хэп хайдар маннык ону эдэр кыргыттар наһаа сөбүлүүллэр сеп тоҕустан кэрэҥ ардар наһаа сөбүлүүллэр онтон бу маннык көннөрдөхпүтүнэ били традиционнай күнэ бастыҥабыт таххан кэлэр буллаа дии түргэн баатик тигиллэр биир күн иһигэр маны оҥорон бүтэрэллэр биһиэхэ манна мастер класс бу маны дии биир күннэн бүтэрэҕин аха а да даже если хаһан доҕорун туппатах да буллахына Ама киһи итэҕэйбэт диэххэ. Оннук. Кыдьык олох наһаа туох эбит табыгастаах эбит диэбит кыргыттарга. Он наһаа ми аснарым диэн түргэн баатык айыллан хаалбыта. Олох а давай туора чэпчэкини ин оҥоробут да диэн мин көмөлөһөччү кыспын Марианнаны кытары а давай диэн баран э ныкны ханыкны хакыт даҕаны диэн баран олох бэйэбит ими биир күннэн оҥорбуппут. Итиннэ эмиэ хадар иэйии хытар буллаҕа дьыбытта да эйигин упсаны туох иэйиини хайыри маннык ити хайдах көтөн кэлэр дуу хайдах дуу этэр Хайдара көтөн кэлэр хэп ону кыргыттарым миэнэ буллаҕына ыйыталлар була ити хайдах кэргэллэргин айаҕын ыйдиллэр хэп биһиэхэ оннук хуох ти фантазия хантан ылаҕын ыйдиллэр хэп ону хайдара миэхэ төбөбөр манна буһа сылдьар хэп буһа хата сылдьар ону наар ол туһунан токуйдуубун харахпар оҥорон көрөбүн хэп хайдара өйүм санаам барыта ол булан хаалар холобур бу хаппар мин кэтэн турабын дьыбатта дии аны улаан бу холобур киэргэл айар бар буллаҕына особенно били мастер-класс оҥоробор ыллым даҕаны араас устубутунан барбаппын. Холобур бу хайын токкуйдаммыта. Хэп хайынтан хаалаан токкуйдаан баран дьэ материал подбордаан, оҕуруотун подбордаан. Аны мин мастер-класс устарбар буллаҕына этэргэ дылы бэһис класс, алтыс класс оҕото өйдүүр күн устуохтаахпын. Хэп. Ол иһин ымпыгын-чымпыгын барытын көрдөрүөхтээхпин, хаһан да оҕуруотун туппатах киһи өйдүөхтээх диэн. Аны бастаан барытын диэн. Аны бастаан образец оҥоробун. Ол кэнниттэн буллаан иккиспин камераны устабын буллаа дии кэпсии-кэпсии улаатыннарабын, кыччатабын, комментарийдыыбын. Миэхэ кыргыттарым били этэллэр аттыбар туранан кэпсии турар курдук күндьииллэр. Аа, ол оннооҕор видео нөҥүө диэ. Аха. Дьэ бу халгы барыкка да. Иккис этаппытыгар барыахха. Аха, дьэ бу основа кружева диэммитин тиктибит. Билигин салгы үрдүбүтүгэр мостиктар барыахтаахтар. Бу маннык курдук наһаа үчүгэй объем биэрэр маннык мостиктары оҥоруохпут сөп. Аха, онно биһиэхэ буллаҕына так маны узел оҥорон биһэм саппыт икки хос буолар. Онтон бу мин эһиэхэ сабынан көрдөрө олоробун дьи, а так бэйэбит плана мононит 0 сылай хүрбэлэх диэнинэн үлэлиибит, тоҕо диэтэр онтукайбыт биһиэнэ көстүбэт буолар була. Кыракый сыыһалаах да буоллаххына, ол булаана сыыһаны көрдөрбөт сөп. Биир хоһунан тиктибит, бу основа кружевабытын. Билигин буллаана дьэ икки хоһунан туохтарбытын оҥоруохпут. Кружева диэммитин оҥоруохпут. Дьэ, хаамай сүрүн туохпутугар киирэбит. Бу манна үчүгэйдик көстүннүн диэн бу коричневай дьүһүннээх кылбачыга соҕуруллубут, маҥкайбыт аҕыс нүөмэрдээх сөп. Так, ыллыбыт уонна бу хайаҕас иһиттэн тахсан кэллибит. Хэт, бу именно бастакы хайаҕастан таххан кэлэбит уонна буллаана оҕуруоларбытын дьэ биирдии-биирдии ылбытынан барабыт. Билигин көрүөхпүт хас устуука наада буоларын биһиэхэ. Так. Уонна оҕуруоҕа аҕыс иин устуука булааччы хэп. Ону буллаҕына хайааччыбыт бу. Мостига хэп буоларын, хэп буолбатын диэн расчеттуур гына Так, маннык гыныххача. Бу хырга мин эһиэхэ тугу көрдөрүөҕүм. Плотный жгут курдук основа кружеваны. Ол иһин дьэ бу бастакы хайаҕастан бу таҕыстыбыт маннык уонна бу үһүскэ киирэбит. Тардабыт таттахпытына биһиэхэ мостик курдук буолан хаалар сөп мантыкайбыт. Бу сап буолан иилистиэҕэ, мананит буолан наһаа маннык иилистибэт сөп. Дьэ бу таттыбыт, маннык мостик буолан таҕыста дии. Дьэ бу маннык мостик буолла. Уонна бу көрөргө курдук бу оҕуруобут хаалан хаалла дии. Ортоку иккиспит. Ол оҕуруобутуттан таххан кэлэбит маннык. Аха. Уонна эмиэ бу хас оҕуруону ыллыбытый? Так, хэттэ оҕуруо. Хэттэ оҕуруону эмиэ ылабыт. Сэттэлии барабыт ол аата. Аха, сэттэлии Онтон холобура кыра оҕуруо буллаҕына аҕыстыы уоннуу уонна олох бытахай ити 15 нөмердээх оҕуруо диэн эмиэ бар буолар һэ. Ол онно буллаҕына эмиэ туга элбиэн сөп. Инник туох күргэл мостик курдук маннык буолуон наада диэн була дии хүрүнэ. Аха. Бу иккис оҕуруоттан таххан барамы билигин эмиэ үһүскэ. Уопсайынан наар үһүскэ киирэбит. Үһүс бу төрдүскэ. Бу оҕуруот бу таккыбыт сирбит баар дии. Онтон аахтахха бу биир, икки, үс, үскэ. Ортотугар биири хааллара хаалларабыт. Аһаа, Сөп, бу, сөп. бу маннык буолла дии. Онтон мантыкайбытын эмиэ маннык баттаан кэбиһэн баран, бу Эмиэ орто орто бу орто оҕуруотугар киирэбит. аха ортотуттан бу биир оҕуруону маннык кэннилээн баран бу иһиттэн таххабыт уонна эмиэ дьэ аҕыс тугу ылабыт аҕыс устук оҕуруону ылабыт. Сөп. Уонна инник бара-бара турабыт. Инник бара-бара турабыт. Оччоҕо кини наһаа үчүйдүк эриллибитинэн барар. Хэп уонна жгут курдук буолар. Дьэ уонна мантыкабыт таххар буоллаҕа дьыбыт да. Аха, итинник буолар аха. Холобура маны аахтахха кыдьык аха Араас дии. Аҕыс аҕыс ахсааннаах эбит. Атын эн бэйэн ханнык бу үс бу ньымалары туһа билүүбүн диэтин диибит Аха, бу үс саамай хүрүн ньымаларым. А так ньымаларбыт биһиннэр элбэхтэр, материал туттарбыт даҕаны элбэх буолааччы. Холобур, бу, бу стразовая цепочка, канитель диэн буолар, бу фигурная канитель диэн сөбүлээн туттабыт. Материал көрүҥ элбэх, ньымаларбыт эмэ элбэхтэр. Ону бу хаамай дьэ бу биһиги сөбүлээн туттарбыт улартан уонна дьэ бу хахалыы киэргэлгэ дьэ бу хаамай биһиги итини туттабыт. Илин кэбиһэрбит буоллун, туохпут буоллун барытыгар дьэ бу кружева диэммит буһуджар, буһуджар бу эргиччи барда, объем биэрэр уонна олох наһаа кыраһыабай олох тупсаран биэрэр биһи киэргэллэрбитин. Бу онон бу ньыманы баһылаатахха киэргэлгит олох ураты көрүҥнээх, кэрэ көрүҥнээх буолуоҕа диэн дии. Сөп. Онтон дьэ өссө биир ньымабытын көрдөрүөххэ Өссө биир ньымабытын көрдөрүөххэ. Этэргэ дылы саамай эмиэ дьэ туттар топовай, этэргэ дылы олох хаамай уот харах биир наһаа үчүгэй ньымалаахпыт. Биһи киэргэллэрбитигэр бу стразовай цепочка диэн сөбүлээн туттабыт. Ханнык баҕара бу мин киэргэлбин өйдөөн көрөрө барытыгар стразовай цепочка баар. Холобур, бу буллаҕына сахалыы кур Аха, бу сахалыы кур, онно булаана дьэ бу оһуорбут баар. Бу оһуорга кыргыттар ыарахатааччылар. Хэп, мин билигин хайдах курдук чэпчэкитик, хаһан даҕаны эһиги уруһуйдаабат да буоллахытына, маннык оһуору хайдах оҥорору көрдөрүөҕүм. Дьээрэ. Дьэ, секрет бөҕөтө. Кырдьы олон кистэлэҥ бөҕөнү этэн эрэр. Онно биһиэхэ бу хаччылар наада буолуохтара. Бес сакковайдаах уонна биир хакковайдаах. Аха. Онно буллаҕына клей. Клейбит биһиэнэ үксүн бу прозрачный гель уонна классик. Бу икки клейи туттабыт сеп. Билигин биһиэнэ фетрбыт маҕан. Аха. Ол иһин буллаҕына бу гель диэн туттуохпут. Аха. Атын атын клей бассар дуу диэн хобра итиһигиэхтэрин сөпте. Хобра ити клей да болу эбэтэр атын клей холобура. Эбэтэр бу манныгы олох хаамай хэбэлиигин ду? Атын биһиги хаамай туттар клейдербит бу. Бу. Аха. Дьэ бу бес бес сакковайдаахпытын клейдаатыбыт. Уонна ылан манна ууран кэбиһэбит. Ага. Клейдаан биһэбит. Ылан клейдаан биһэбит. Аны бу клей момент туга диэн хараас ылбат. Ол иһин манна суол курдук хаалларан бараммыт маннык ууран кэбиһэбит. Дьигинэн клей момент быраалатынан була уонча мүнтэ кэтэһиэхтээххин ону биһине бириэмэбит ыгым буллаайа элбэх успейдаан көрдөрүөхпүтүн наада. Аха, ол иһин Номнуо кырдьык бириэмэбит аҕыйах хаалла диэххэ наада. Биллибэккэ. Биллибэккэ ааһар олох манныкка дии. Дьэрэ. Бу. А то осана мин кыратык биир мүнүүтэ хотя бы ыһыттым дии. Мин осана бэйэм үлэбин наһаа таптыыбын сеп. Уонна этэргэ дылы 11 сыл анараа өттүтүгэр олох тугу да хатаабат бастакыбын үлэлиир буоллаҕым дьыбыт дии. Уонна дьэ бу бүгүҥҥү көрөөччү кыргыттарбытыгар көрдөрөөрүбүн мин бастакы үлэбин илдьэ кэллим. Дьэ. Дьэ бу мин бастакы үлэм хэп саамай миэхэ күндү. Өйдөөн көрөгү курдук бу сиигэ туора-маара да буоллар, бу саба көстө сылдьар да буоллар, дьэ бу мин хаамай бастакы үлэм. Бу кыраҕын Сардаана бу сиигин бу аны маҕан сабынан иин тикпиппин батта дии. Аха. Ону ол да буоллар дьэ бу сутажнай брошкаттан дьэ бу мин дьыалам барыта хаҕыламмыта. Дьэ мин оҕолорго тапталым уонна этэргэ дылы билим бэйэбин бисер бизнес-вумен Улахан оскуолалаахпын, алта тыһыччыттан тахха киһини үөрэттэҕим дьэ. Онно ымыы курдук оттон эйигин хаҥас аахтарар ергар, маннык бу үлэҕэр кынаттыыр мотивациялыыр буоллаҕа дьыбыт ымыы гына дьаһajjaан буоллаҕа дьэ. Күндү көрөөччү кэрэҥ ардарбыт эһиги холобур хаҥа хаҕылыыр буллаххытына табыллыбатаҕына олох хомойбоккут боруобалаан көрөҕүт өссө тигэҕит мастерствоҕутун улаатыннараҕыт оччоҕо эһилэлэргит өссө тупсан иһиэхтэрэ тупсан иһиэхтэрэ Дакчара. Наһаа үчүгэй буолла. Аны билигин дьэ бу. хаччыларбытын бу клейдаабыт сирбитигэр уурабыт сеп. Бу кэтэстэххэ бу клей момент как будто хаппыт курдук эффект биэрэр сеп. А на самом деле дьэ кини хаамай тутар буолар маннык. Дьэ бу маннык ыламмыт клейдаан кэбистибит сеп. Аха. Уонна клейдаан баран холобур бу стразовай цепочканы биһи туттубат буоллахпытына ыламмыт маннык мээнэ уруһуйдуохпутун хөп. Холобур билигин хөп. Уруһуйдаан бараммын. Маннык. Төгүрүччү. Аха, бу маннык ыламмыт уруһуйдаатыбыт. Бу маннык уруһуйдуубут буллаа дии. Так, арый хараардан биэриэм. Көстүүтэ үчүгэй гына уонна көрдөрүөҕүм. Так, холобур дьэ бу монеткаларбыт, хаччыбыт тула уруһуйдаатыбыт сеп. Аны билигин магия булу монеткаларбытын ылан кэбиһэбит маннык. Ылан истэхпитинэ дьэ бу оһуорбут таххан кэллэ. Бу сылдьар. Хатан көбүс көнө биле оһуор буоларын курдукта. Ону ти туоҕун ыйыппыттар. Бу монеткалар икки ардыгар төһө кини быһа холоон хас сантиметрдаах хас сантиметрдаах диye. Ол буллаҕына биһиэнэ киэргэлбититтэн тутулуктаах хэп. Холобура бу расстояниета үксүн биһиэнэ балтараа сантиметр буолар, эбэтэр 2 сантиметр буолар хэп. Ону дьэ бэйэҕит оһуоргутун оҥороргутур онно дьэ көрүөххүтүн наада. Чугаһатаҕыт туу, ыраатыннараҕыт туу. Так, дьэ, уонна бу хаччыбытын халгы туттабыт сөп. Ити эппитим курдук бу стразовай цепочканы биһин наһаа сөбүлээн туттабытчы. Бу стразовай цепочканы бу хаччы тула клейдыахпыт. Аха, уонна уонна бу стразовай цепочкабытын биһиги истиэнэ курдук туттуохпут. Онно дьэ оҕуруобутун оҕуруобутун өйөннөрөр, тигэрбитигэр олох наһаа үчүгэй буолар. Дьэ, онуттан холобура көрөөччүлэр ыйытал маннык интэриэһиргииллэр. Бу бэлэм оҥоһуктары мастер-класстан ураты бэлэм оҥоһуктары эмиэ ылыахха сөп буоллаҕа диэбит да. Ылыахха сөп аха. Биһи мастер-класспытын булаҕына билэ оҥорорбутугар туохха били ориентирданабыт. Хаһан да орону туппатах материалга быһаарсыбат киһи кэлэр буллаа дии. Этэргэ дылы тиийэн баран японский оҕуруо 15 нүмердээх канитель индиэтэхпитинэ өйдөөбөт буллаа диэбит да дии. Ол иһин буллаҕына мастер-класспытыгар хараазы били бэлэм набордары бэлэмнээн аҕалабыт. Киһи ылар уонна хараазы тикпитинэн барар. Оннук набордар оҥоробут таһаақас мастер-класспыт аайы барытыгар баар оннуктар. Дии. Аха ылабыт. Уонна дьэ бу хаччыбыт тула, дьэ бу маннык, бу клейдаабыт стразовай цепочкабытын эргиччи ылан сытыаран иһэбит. Дьэ бу манна биһиги хаччыбыт наһаа көмөлөһөр. Били олох туоҕа төгүрүччү олох көнө буоларын курдук дии. Көнө буоларгар. Аха. Бу аҥаарын клейдаатым дии. Онтон билигин маннык тардан бараммын. Аха. Аҥаарын клейдыам өссө. Так. Аны бу клейин наһаа хойуу кыммакка, наһаа чараас кыммакка клейдыахха наада. Аха. Ону бу дьигинэн биһи клейдырбыт буллаҕына, били туттардын диэн буолбатах. Бу били тигэрбитэр биһиэхэ табыгастаах буоллун диэн клейдыыбыт. Бу кэнниттэн биһи сабынан хайаан да иһин биир туттарабыт. Аннык буоллаҕа дьибит да. Аха, уонна бу маннык баттыыбыт. Аха. Бу маннык клейи бээтин биир ньыма, бу маннык хаччыбыт тула фетр эмиэ клейдыхха сөп. Итинник эмиэ гыныхха сөп. Наһаа үчүгэй уонна олус көмөлөһөр үлэҕэ олох туох да оһуобай албас буолла кистэлэҥ наһаа үчүгэй дии кырдьык даҕаны. Бу маннык буолан таҕыста. Вот, дьэ өссө биир наһаа үчүгэй ньымабытын ньыманы Анжела көрдөрдө биһиэхэ. Бу маннык курдук. Уонна билигин хаччыбытын ылан кэбиһэбит. Дьэ бу хаччыбытын ылан кэбистэхпитинэ, доҕоттор, бу оһуорбут таххан кэллэһэт. Уонна дьэ бу оһуорбут тула төһө баҕарар эһэ оҕоролуоххутун сөп, канитель тигиэххитин сөп. Бу олох хатаабат киһиэхэ наһаа табыгастаах үчүгэй баайыныма. Маннык курдук оттон кырдьык киһи саха сатаабата буох диэбиккэ дылыттан да арааһы толкуйдан сөп булаа бу кини үлэтин чэпчэтэрин курдук үчүгэй ыраас үлэ тахалларын курдук ти но дын жыалаттан биремебит бүтэр кэмэкиитинэн кэллэ хата икки ньыманат наһаа чөдүк хата бу көрөөччүлэрбитигэр Анжела бэлэхтээтэ көрдөрдө бу бэйэҕитигэр элбэҕи хаҥаны ылбыт буолуохтааххыт диэн аха айамыппыт боло онтон дьэ көрөөччүлэргэ кыракый өссө бу маннык бу ымыыгын көрдөрдүн дьиэ хорол чаҕыйыман диэтин дьибытта ону дьэ кинилэр бу туохха бэлэм буолуохтаахтар холор бу маннык оҕуруоҕа кириллэригэр. Мин санаабар олох куттаммакка эрэ саҕалыахха наада. Хаамай хүрүнэ. Хаамай хүрүнэ ол. Боруобалаан көрүн. Табыллыбата өссө боруобалаан көрүн. Көтөрүн, төһөнөн элбэхтик көтүрэҕит да оччонон иһи мастерствоҕа тулаатар. Онон олох ханаағытын түһэрбэккэ инник баран иһин. Тоҕо диэтэр биһи сахалыы киэргэллэрбит этэргэ дылы наһаа уникальнайдар, наһаа кыраһыабайдар. Уонна хаһан да этэргэ дылы муодаттан таххыбаттар. Бэҕит көрөргүт буолуо дии хылтан хыл аайы дьэ биһи саха киэргэллэрбит били урут ыһыахха кэтиллэр була билигин оскуолаҕа бырааһынньыкка барытыгар кэтэбит. Но дьэ кыдьык даҕаны бу муҥура хуох Анжелика махта бу хыдьаай хыдьыр энергияҕытына олох дьэ кынаттаабыт буолуохтааххыт. Хаха табатын ол биэриини көрүн, көрсүөххэ дылы күндү көрөөччүлэр. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.